Míedo gbe na mi nɔvi todzinɔlawo le mía Ɖela kple mía Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Le gaƒoƒo sia me míegatsɔ míaƒe gbe sia gbe mawunya ƒe mɔzɔzɔ siwoe nye nyateƒe ƒe ŋɔŋlɔgbalẽvi tso Osɔfo Chris Oyakhilome gbɔ va na mi. Egbe bla ɖa ɣleti adrelia ƒe ŋkeke 29 le ƒe 2022 me. Mawunya ƒe tanyae nye Mawu ƒe lɔlɔ̃ ɖeɖe fia. Míakpɔ egbe ƒe tanyakpukpuia le Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta 4 kpukpui 4 me. Egblɔ be, Ame si melɔ̃a ame o la medze si Mawu o, elabe Mawu la lɔlɔ̃ ye wònye. Osɔfo Chris yi edzi be, Biblia gblɔ be Mawu la lɔlɔ̃ wònye. Esia dze ko abe nyagbɔgblɔ bɔbɔe aɖe ene, gake egoglo. Osɔfo Chris bia se be nya sia gɔme ɖe? Nenye be Mawu nye lɔlɔ̃ ɖe, nu kae woatsɔe sɔ kple? Alo nu kae woatsɔ sɔ kple lɔlɔ̃ mahã? Dzidzime alo ƒe akpe nanewoe nye esia va yi. Nyateƒe sia ƒe gɔmesese mele nyanya me na ame geɖe o. Elabe ame aɖeke mekpɔ Mawu kpɔ o. Míakpɔ nya sia le Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta 4 kpukpui 20 me. Eya ta nu si su wo si koe nye susuɖeɖe dzodzro tso Mawu ŋuti, ame si wònye kple nu sie nye lɔlɔ̃. Ke azɔ Yesu va eye wògblɔ be, Ame si kpɔm la, ekpɔ Fofo la. Míakpɔ nya sia le Yohanes ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 8 me. Yesue nye Mawu le ŋutilã ƒe nɔnɔme me. Míakpɔ nya sia le Timoteo ƒe agbalẽ gbã ta 3 kpukpui 7 me. Esi Yesu nɔa Galilea ƒe mɔwo dzi zɔm la, eyama nye Mawu ƒe lɔlɔ̃ ƒe dzɔdzɔme kple eƒe ɖeɖe ɖe go. Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta 4 kpukpui 8 gblɔ be, Woɖe Mawu ƒe lɔlɔ̃ fia mí le alesi me Mawu dɔ via tenuvi ɖe xexea me, bene to eyama dzi la míanɔ agbe. Osɔfo Chris be, Yesue nye Mawu ƒe lɔlɔ̃ si woɖe fia mí. Eyae nye lɔlɔ̃ si trɔ zu ŋutilã. Nudanudonu gãtɔ wu siwo ŋu meke ɖo dometɔ ɖekae nye sia. Eye esia va nam abe ŋutega ene. Osɔfo Chris be, Mekpɔ lɔlɔ̃ le zɔzɔm le ŋkɔnye abe amegbetɔ ene le Yesu ƒe dzedzeme. Vavã Yesue nye lɔlɔ̃ ƒe gɔmesese le blibodede me. Azɔ nu kae míagagblɔ? Biblia gblɔ be, Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, mina míalɔ̃ mía nɔewo, elabe lɔlɔ̃ la Mawu gbɔe wòtso. Eye ame sia ame si lɔ̃a ame la dzɔ tso Mawu me eye wòdze si Mawu. Ame si melɔ̃a ame o la medze si Mawu o, elabe Mawu la lɔlɔ̃ ye wònye. Míakpɔ nya sia le Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta 4 tso kpukpui 6 va se ɖe kpukpui 4 me. Esia gɔmee nye be nu si ɖee fia be míedze si Mawu ƒe lɔlɔ̃ eye wònɔa ale si míeɖenɛ fiana me, elabe míenye eƒe agbenɔnɔ, eƒe nutete, eƒe dzɔdzɔmeɖefialawo egbe. Osɔfo Chris be, Miawoe nye Mawu ƒe lɔlɔ̃ ƒe kpeɖodzinu. Miate ŋu agblɔ be yewonɔa Mawu ƒe lɔlɔ̃ ƒe agbe ne miele eɖem fia o. Ele be eƒe lɔlɔ̃ wòadze to mia me. Nu sia ɖo ŋku nu si Biblia gblɔ dzi le Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 4 me be, bene dziɖulanyenye kple amegãnyenye siwoe le dziƒo nutowo me. Woadze si Mawu ƒe nunya ƒe kɔkɔme mavɔ to hamea dzi egbe. Amen. Osɔfo Chris be, Esiae nye Mawu ƒe ɖoɖo kple eƒe dzimedzidzi bene wòaɖi eya ŋutɔ ɖokui fia eye wòaɖe eƒe lɔlɔ̃, eƒe gbɔgbɔme blibodede kple eƒe nunya fia to hamea dzi. Eye nu sia le dzɔdzɔm to mia dzi. Aleluya! Azɔ migblɔ nya siawo míado gbe ɖa. Migblɔ be, Mawu ƒe lɔlɔ̃ xɔ nye dzi me to gbɔgbɔ kɔkɔe si le agbe le menye dzi. Eƒe lɔlɔ̃ dzea le menye gbe sia gbe elabe menye eƒe lɔlɔ̃ ƒe dzesi. Eƒe agbe, eƒe nutete kple eƒe dzɔdzɔme ƒe ɖeɖefia. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Kpukpui siwo wonana egbe ƒe mawunyasɔsrɔ̃ detowoe nye Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 5, kpukpui 5, Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta 4 tso kpukpui 21 va se ɖe kpukpui 80. Míexɔe se be mawunyagbalẽvi sia me nyawo ƒe sese nye yayra na mi eye míekpe ame aɖe si mexɔ Yesu Kristo haɖe abe Aƒetɔ ɖe eƒe agbe me o la be wòawɔ gbedodoɖa sia. O Aƒetɔ Mawu, mexɔ Yesu Kristo, Mawu gbagbe la ƒe vi dzi se. Tso nye dzi blibo me, mexɔe se be eku ɖe tanye eye Mawu gafɔe tso ame kukuwo dome. Mexɔe se be ele agbe egbe. Meʋu eme kple nye nu be Yesu Kristoe nye Aƒetɔ na nye agbe tso egbea dzi. To edzi kple eƒe ŋkɔ me la, agbe mavɔ su asinye.